para que tu voto sea válido en las elecciones para la presidencia de la República, el 1 de julio hay varias formas de marcar la boleta electoral. Tu voto será válido si marcas solo un cuadro donde se encuentra el emblema del partido político que elijas. Recuerda que existen 9 partidos políticos registrados para contender a la presidencia en las próximas elecciones. Tu voto también será válido si marcas 2 o más cuadros de partidos políticos que contiendan en coalición. Por ejemplo, si marcas el emblema de 2 o 3 partidos de la coalición Por México al Frente, tu voto contará para el candidato Ricardo Anaya Cortés. Si marcas el emblema de 2 o 3 partidos de la coalición Todos por México, tu voto será válido para el candidato José Antonio Meade Curibreña. Si marcas el emblema de 2 o 3 partidos de la coalición Juntos Haremos Historia, tu voto será válido para el candidato Andrés Manuel López Obrador. Pero si marcas en la boleta 2 o más partidos que no están en coalición, tu voto será anulado. Si decides dar tu voto a una candidatura independiente, deberás marcar solo el cuadro donde aparece el candidato que elijas. Si decides votar por el candidato independiente Jaime Rodríguez, solo deberás marcar el recuadro con su nombre. Por el contrario, tu voto será nulo si marcas el cuadro de una candidatura independiente y 1 o más partidos políticos. Tras la renuncia a la contienda presidencial de la candidata independiente Margarita Zavala, si marcas la boleta en el recuadro con su nombre, el voto será considerado como no válido. Por otro lado, si escribes el nombre del candidato en toda la boleta, tu voto será válido siempre y cuando la intención de tu voto a favor sea clara. Finalmente, si quieres votar por una candidatura no registrada, deberás escribir el nombre completo de la persona en el recuadro destinado para hacerlo, dentro de la boleta. Recuerda que tu voto también será nulo si dejas la boleta en blanco. O si marcas toda la boleta sin que exista una definición clara de tu voto. No lo olvides, este 1 de julio, vota libre.